Өңірде 100-ге жуық кітапханашы бас қосты. Мақсат ақпараттық сауаттылықты дамытып, кітапханашылардың шығармашылық деңгейін арттыру. Семинарға республиканың түпкір-түпкірінен білім беру ұйымдарының қызметкерлері мен білім бөлімдерінің әдіскерлері қатысуда. Бекітілген бағдарламаға сәйкес, олар 2 күн аясында цифрлық коммуникация жүйесіндегі кітапханалардың жұмыс тәжірибесімен бөлісіп, тәжірибе алмасады. Семинардың өзекті мәселесі осы цифрлық Қазақстанға енгізу. Мектеп кітапханаларын, колледж кітапханаларын цифрлық Қазақстанға енгізу үшін қандай жұмыс істеу керек? Бізде қазір көп кітапханаларда компьютерлер, кітапхана бағдарламалары бар. Семинар аясында осы кітапханаларды цифрландыру, автоматтандыру, электронды кітапхана жүйесіне өткізу бойынша нақты әдістемелік нұсқаулықтар, пікір алмасу сияқты бірқатар мәселелер шешімін табады деп есептейміз.